lub siab dawb lub siab zoo, koj siab tau los caum cuag koj txoj koob txoj hmoo. Koj mus kho ntiaj teb, yuav mus hais tus neeg phem kom los ua tus neeg zoo. Yuav mus kho ntiaj teb qoob loo, mus kho ntiaj teb txoj koob hmoo na. Hnub no koj yog ib leej me ntxhais paj tis huab tais thaum ub, es koj rov mus tsa Hmoob ncej nyiam ncej kub na, kom Hmoob rov los sib hlub, kom Hmoob tsis txhob sib ntxub na. Me tub Keeb Neeb tsis yog hauv paus txuj, me koj ntuj koj hnub koj hli koj hwj huam koj hwj chim, koj paj tis koj huab tais, koj lub siab dawb koj thiaj tau txais. Hnub no peb yog Txoov Vaj Xob, peb nyob Keeb Tim Tuam Leej cag koj, peb yuav tuaj ntaus thwj rau koj. Zaum no mus ua siab loj siab dawb siab zoo, siab ncaj siab yees. Zaum no mus kho kom neeg Hmoob keeb kwm txawj ntseeg, niam hlub txiv txiv hlub niam, me tub me nyuam txawj sib hlub mus sib pab, kom nej vam ntws xwb xub mus, nroo ntws xwb xub ntab. Es Hmoob zos nyob ntiaj teb thiaj tsis khaub hlab. Hnub no tuaj ntaus koj thwm koj thwm yees ntxhua. Zaum no koj hais lus rau koj txij koj nkawm koj tub koj ki ua twb zoo ua, ces txuj koj yuav paub tshab, ci koj yuav paub. Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg txhua tus, kuv kuj yuav los tham txog kev ua neeb tshiab nyob rau lub neej tiam tshiab 2025 no. Kuj muaj cov niam neeb niam yaig los yog txiv neeb txiv yaig kuj txawv kawg nkaus yom, lawv tej thaj neeb los kuj tsis zoo li cov laus ib txwm ua dhau los. Nws kuj muaj qee yam txawv, lub caij lub nyoog hloov lawm ces tej kev neeb kev yaig los yuav tau hloov raws thiab. Tej niam tej txiv thaum ub lawv coj noj coj ua dhau los ces nws kuj ho txawv no thiab yom, ces cov niam neeb tshiab tam sim no mas nws kuj muaj qhov txawv kawg nkaus vim tias zoo li lawv tsis yog teev ib yam xwb, lawv ua zoo ib yam li lawv teev ntau ntau yam na yom, ces nws kuj yog ib qho txawv kawg nkaus thiab. Seeb li txhais yus, puag li koom txwv seeb koob ntxhais, tswv lwm txeeb yig, lawv puag koom txwv seeb koob tshuam, txheeb li txheeb yig, li li seeb yig txheeb yig, huam los yog puag li yeeb txheeb siu, koom txwv yeej liu huam txwv, huam lwm txwv yeej swb yus lawm. Ib tsoom me phooj ywg txhua tus, tus txiv neeb kuj tau los hais ib suab lus yom. Kuv kuj tsis nkag siab hais tias cov lus ntawd yog lus dab tsi. Mloog zoo zoo ces zoo nkaus li yog lus Suav thiab. Mloog ib pliag ces nws kuj zoo li lus Phaj Mab thiab. Es tsis paub hais tias lawv cov qhua neeb ntawd yog dab tsi na yom, es nws kuj txawv txawv tsawv thiab lauj. Txheej tshiab nim no ces cov niam neeb tshiab niam neeb hluas tam sim no ces mloog zoo li nws yeej txawv lawm deb. Nws tsis zoo li cov laus thaum ub es lawv ua neeb na yom, lawv ua neeb mas lawv lub thaj neeb nws tsis muaj ntau yam na. Tiam sis txheej hluas nim no, txheej neeb tshiab nim no lawv ua ces lawv muaj ntau tsav ntau yam nyob saum lawv lub thaj yom. Lawv muaj tej nyuag mlom lauj, muaj Suav tej nyuag khoom es Suav teev teev tias lauj. Tej khoom lawv siv hauv ces zoo nkaus li yog Suav li ntau xwb na yom. Thiab lawv kuj yuav, ib txhia lawv kuj yuav cov khoom muaj hmoo uas li xws li kub twj kum, kib twj kum los lawv tej nyuag khoom muaj hmoo es lawv muag muag saum online no na. Lawv coj los tso ntawm lub thaj neeb thiab lawv cia li teev tias ob peb yam nrog thiab ces zoo nkaus li kuj txawv txawv thiab na yom. Qhov no mas tsis yog hais tias yuav los thuam cov niam neeb tab sis mas muab ntsia ces yeej muaj qhov txawv, cov neeb tshiab ntawm no ces muaj qee tus ces yeej ua neeb txawv txawv ces kuj tsis nkag siab li lawm thiab yom. Tab txawm li cas los peb ib tsoom phooj ywg txhua tus, yus yuav ua neeb ua yaig, koj yuav nrhiav ib tug txiv neeb txiv yaig tuaj kho yus tsev neeg los yuav tau ceev faj thiab, rau qhov xab maim no ces yog xab maim tshiab lawm, dab tsi los yog nyiaj xwb, ces txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj kawg nkaus. Vim hais tias yus ua ib thaj neeb no ces nws tsis yog tav nyiaj tsawg tsawg, nws yeej tav nyiaj ntau thiab na. Mas koj niam txiv fob tim huab tais tuam txoob kab, koj yeej meem zoo siab zoo ntshau zoo siab zoo plawv, hnub no muaj ib tug lau qaib qua paws los fij thov txog koj. Mas yog li no mas koj yuav los txais kom txhij rov kom txhua leej qaib leej noog. Tseeb tsuj tiag tiag li ntawd hais npaum no lawm. Koj niam txiv fob tim huab tais tuam txoob kab, zaum no los pov hwm ncej nyiaj ncej kub, ncej nyiaj kom sawv nto li ntxiag, ncej kub kom sawv nto li plaws ntag. Hais npaum no ntag na. Koj niam txiv fob tim huab tais tuam txoob kab, yog li no thov txog koj yeej koob, thov txog koj yeej huam, koj los nyob thaj txwm yim nyob thaj txwm ntxhias ntag. Tuam tsoom laj lwm tsoom laj, tuam meej khaws lwm meej khaws. Nej sawv daws zoo siab zoo ntshau zoo siab zoo plawv, tseeb tsuj kom zoo siab zoo ntshau, yuav los leej qaib leej noog ntag. Hais npaum no rau koj niam txiv fob tim huab tais tuam txoob kab ntag na, tiam sis zoo siab coj zoo ntshau zoo siab coj zoo plawv. Txiv pov hwm niam pov hwm txiv pov hwm khoob pov hwm lus pov hwm tub mab tub qhe tub txawj tub ntse, tub kom muaj tub tub kom muaj ntxhais tub vaj tub tsev ntag, hais npaum no na.